Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cittaṃ dhammaṃ saṃsadhāno citto dhammo uppajjato aheto paccaye. Cittaṃ saṃsadhā sampayuttakā khandhamato santhokkhanipa. No cittaṃ dhammaṃ saṃsadhāno citto dhammo uppajjato aheto paccaye. No cittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsadhā dve khandhe, dve khandhe saṃsadhā eko khandho vato santhokkhanipa. No cittaṃ dhammaṃ saṃsadhā citto dhammo uppajjato aheto paccaye. No citte khandhe saṃsadhaṃ cittamato santhokkhanipa. No cittaṃ dhammaṃ saṃsadhā citto ca no citto ca dhammā uppajjanto aheto paccaye. No cittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsadhā dve khandhe cittañca dve khandhe pavato santhokkhanipa. Cittañca no cittañca dhammaṃ saṃsadhā no citto dhammo uppajjato aheto paccaye. No cittaṃ ekaṃ khandhañca cittañca saṃsadhā dve khandhe dve khandhe ca pavato santhokkhanipa. Hetā ye pañca ārammaṇe pañca, adhivatā ye pañca avigate pañca. Na hetā ye pañca, na adhivatā ye pañca, na pure cete pañca, na pacchā cete pañca, na āsevane pañca, na kamme dvanai, na vipāke pañca, na chene pañca, na magge pañca, na vippayutte pañca. No citto dhammo no cittassa dhammassa hetā paccaye paccayo. No cittahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetā paccaye paccayo. Vato santhokkhanipa. No citto dhammo cittassa dhammassa hetā paccaye paccayo. No cittahetu cittassa hetā paccaye paccayo. Vato santhokkhanipa. No citto dhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa hetā paccaye paccayo. No cittahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetā paccaye paccayo. Vato santhokkhanipa. Citto dhammo cittassa dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Cittaṃ ārabbha cittaṃ uppajjato. Cittaṃ ārabbha no cittakhandhā uppajjanto. Cittaṃ ārabbha cittañca sampayuttakā ca khandhā uppajjanto. No citto dhammo no cittassa dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Tiṇṇaṃ tato asalaṃ va upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Assātetvā abhinandetvā taṃ ārabbha rāgo uppajjato vā domanassaṃ uppajjato. Pubbe saciṇṇāniva jinne vuṭṭhahitvā jinnaṃ vā ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kutrābhū vuttena maggassa phalassa vacanīye ārammaṇapaccaye paccayo. Ariyāno citte vinayakilese paccavekkhanti, vekkhampite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuttejitakilesejjhānanto, cakkhāṃ pavatthaṃ no cittakkhandhe nijjhata, paṭhamanassaṃ uppajjetvā, dibbena cakkhunā rūpaṃ passetvā, dibbe yassa taddettabbe satthaṃ jānatvā, cittapariyāyanena no cittasamagghe sacittaṃ jānetvā, ākāsānañcāyatanaṃ vā ākiñcaññāyatanaṃ vā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ghataṇaṃ khandhānaṃ vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ghataṇaṃ khandhānaṃ vā no cittakhandhe dvividhañāṇaṃ sacittapariyāyanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpaggañāṇassa anāgatasaññāṇassa vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. No cittadhammo cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dīnaṃ tatvā vā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa no cittakhandhe dvividhañāṇaṃ vā vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. No cittadhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dīnaṃ tatvā vā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vā no cittakhandhe dvividhañāṇaṃ vā vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Cittā ca no cittā ca dhammā cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittañca sampayuttake ca khandhe ārabbha cittaṃ uppajjetvā no cittadhammo cittassa dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipataṃ cittaṃ kāraṃ katvā cittaṃ uppajjetvā cittadhammo no cittassa dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cittādhipataṃ ārammaṇādhipataṃ cittaṃ kāraṃ katvā no cittakhandhā uppajjanti sa cittādhipataṃ cittādhipataṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatitapaccayena paccayo. Cittadhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipataṃ cittaṃ kāraṃ katvā cittañca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti no cittadhammo no cittassa dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cittādhipataṃ ārammaṇādhipataṃ dīnaṃ vā chalaṃ vā upassadakammaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā paccavekkhatvā assādetva abhinandetvā taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā pubbe vā jine vā raye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ kāraṃ katvā paccavekkhanto phalaṃ kāraṃ katvā paccavekkhanto nibbānaṃ kāraṃ katvā paccavekkhanto nibbānaṃ katarabhussa uddānassa maggassa phalassa adhipatitapaccayena paccayo. Cakkhaṃ pavatthaṃ no cittakhandhe kāraṃ katvā assādetvā abhinandetvā taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā sa cittādhipataṃ no cittādhipataṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatitapaccayena paccayo. No cittadhammo cittassa dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Cittā ca no cittā ca dhammā cittassa dhammassa adhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipataṃ cittadhammo cittassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittaṃ pacchimassa pacchimassa cittassa anantarapaccayena paccayo. Cittaṃ dhammo no cittassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ no cittānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Cittaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Cittaṃ dhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittaṃ pacchimassa pacchimassa cittassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No cittaṃ dhammo no cittassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā no cittakhandhā phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Cittaṃ ca no cittaṃ ca dhammā cittassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittañca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa cittassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittañca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no cittānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Cittañca sampayuttakā ca khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittañca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa cittassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, pañca. Cittaṃ dhammo cittassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Cittaṃ cittassa upanissayapaccayena paccayo, taṇhā. No cittaṃ dhammo no cittassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā pamāṇaṃ jappetha, tiṭṭhaṃ gaṇhatha. Challaṃ paccaññāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā passaṅgaṃ viññatha. Sadde paccaññāsanaṃ saddeyyapaṃāgassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No cittaṃ dhammo cittassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Cittaṃ ca no cittaṃ ca dhammā cittassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Cittañca sampayuttakā ca khandhā cittassa upanissayapaccayena paccayo, taṇhā. No cittaṃ dhammo no cittassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhāṃ vā vatthuṃ nisajjatvā domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbeha saddaṭṭhattabbe saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇasaṅkhātānaṃ khandhānaṃ vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇasaṅkhātānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Vatthuparicchedaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇasaṅkhātānaṃ khandhānaṃ vā kāyāyatanaṃ vā vatthu no cittānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. No cittaṃ dhammo cittassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhāṃ vā vatthuṃ aniccatvā domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbeha saddaṭṭhattabbe saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā Vatthupariccetaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā vatthucittassa paricchedapaññena paccayo. No ce tadhammo cittassa ca nocittassa ca dhammassa paricchedapaññena paccayo. Ārammaṇapariccetaṃ vatthupariccetaṃ. Ārammaṇapariccetaṃ. Cakkhuṃ vā vatthuṃ aniccatā pattamanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati. Dīpe ye satthā ṭhitā ye saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā saṃyuttakānañca khandhānaṃ vā phoṭṭhabbāyatanaṃ vā. Vatthupariccetaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaññena paccayo vā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ vā vatthucittassa ca saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaññena paccayo. Cittadhammo nocittassa dhammassa pacchacchedapaññena paccayo. Nocittadhammo nocittassa dhammassa pacchacchedapaññena paccayo. Cittā ca nocittā ca dhammā nocittassa dhammassa pacchacchedapaññena paccayo. Cittadhammo cittassa dhammassa sevanapaññena paccayo nava. Nocittadhammo nocittassa dhammassa kammapaññena paccayo. Sacetana nikkhaṇikā. Sacetā nocittā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaññena paccayo. Padasantakkhaṇe vā. Nanikkhaṇikā nocittā cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaññena paccayo. Nocittadhammo cittassa dhammassa kammapaññena paccayo. Sacetana nikkhaṇikā. Sacetā nocittā cetanā cittassa kammapaññena paccayo. Padasantakkhaṇe vā. Nanikkhaṇikā nocittā cetanāvipākassa cittassa kammapaññena paccayo. Nocittadhammo cittassa ca nocittassa ca dhammassa kammapaññena paccayo. Sacetana nikkhaṇikā. Sacetā nocittā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaññena paccayo. Padasantakkhaṇe vā. Nanikkhaṇikā nocittā cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ cittassa ca ghatattā ca rūpānaṃ kammapaññena paccayo. Cittadhammo nocittassa dhammassa vipākapaññena paccayo pañca. Āhārapaññena paccayo pañca. Indriyapaññena paccayo pañca. Nocittadhammo nocittassa dhammassa chīṇapaññena paccayo taṇhā. Maggapaññena paccayo taṇhā. Saṃyojapaññena paccayo pañca. Cittadhammo nocittassa dhammassa vippayuttapaññena paccayo sacetaṃ pacchacetaṃ. Nocittadhammo nocittassa dhammassa vippayuttapaññena paccayo sacetaṃ paricchetaṃ pacchacetaṃ. Sacetā nocittā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaññena paccayo. Padasantakkhaṇe nocittā khandhā ghatattā rūpānaṃ vā nocittā khandhā vatthussa vippayuttapaññena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaññena paccayo. Paricchetaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ghatānaṃ khandhānaṃ vā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ghatānaṃ khandhānaṃ vā vatthu nocittānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaññena paccayo. Pacchā ce tanocetakhandhe paricchedassañño, sa kāyo ca vippayuttabbā yena paccayo. No ce tadhammoceto, sa dhammo ca vippayuttabbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ, sa ce dhammato santhokkhane vā adhocito, sa vippayuttabbo yena paccayo. Paricchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā adhocito, sa vippayuttabbo yena paccayo. No ce tadhammocito, sa ca anocitossa ca dhammo, sa vippayuttabbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ, sa ce dhammato santhokkhane vā adhocito, sa sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttabbo yena paccayo. Paricchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttabbo yena paccayo vā, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vā adhocito, sa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttabbo yena paccayo. Cito ca anocito ca dhammā, anocito sa dhammo, sa vippayuttabbo yena paccayo. Sa ce taṃ pacchācchedaṃ, cito dhammo anocito sa dhammo, sa atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ pacchācchedaṃ, nocito dhammo anocito sa dhammo, sa atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ pacchācchedaṃ, haraṃ indriyaṃ. Nocito dhammo cito sa dhammo, sa atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ, sa cetanocitakhandhe cito, sa atthibbo yena paccayo. Pato santhokkhane vā, pato santhokkhane vā adhocito, sa atthibbo yena paccayo. Paricchedaṃ cakkhaṃ pavaḍḍhaṃ aniccatā vā. Nocito dhammo cito, sa ca anocitossa ca dhammo, sa atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ, sa cetanocito eko khandho dvīnaṃ khandhānaṃ citossa ca cetasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthibbo yena paccayo. Pato santhokkhane nocito eko khandho vā, pato santhokkhane vā adhocito, sa sampayuttakānañca khandhānaṃ atthibbo yena paccayo. Paricchedaṃ cakkhaṃ pavaḍḍhaṃ vā. Cito ca anocito ca dhammā, anocito sa dhammo, sa atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ paricchedaṃ pacchācchedaṃ, haraṃ indriyaṃ. Sa cetanocito eko khandho ca citañca dvīnaṃ khandhānaṃ cetasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthibbo yena paccayo. Dve khandhe ca vā. Sa ce taṃ citañca vatthu ca anocitānaṃ khandhānaṃ atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ citañca sampayuttakā ca khandhā cetasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthibbo yena paccayo. Sa ce taṃ citañca mahābhūtā ca cetasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthibbo yena paccayo. Pacchācchedaṃ citañca sampayuttakā ca khandhā paricchedassañño, sa kāyo ca atthibbo yena paccayo. Pacchācchedaṃ citañca sampayuttakā ca khandhā kabaḷīkārāharañño, sa kāyo ca atthibbo yena paccayo. Pacchācchedaṃ citañca sampayuttakā ca khandhā rūpajīvitindriyañca katattārūpānaṃ atthibbo yena paccayo. Hetau yetena ārammaṇena vā adhipatā yena vā anantarena vā samanantarena vā, saccete pañca aññamaññe pañca nissaye pañca upanissayena vā paricchedetena pacchācchedetena sevanena vā Kāme taṇhāvipāke pañca, āhāre pañca, indriye pañca, chene taṇhā, magge taṇhā, saṃyotte pañca, vippayutte pañca, atthiyā pañca, natthiyā nava, vigate nava, avigate pañca. Cittadhammo cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Cittadhammo no cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paccacettapaccayena paccayo. Cittadhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. No cittadhammo no cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, paccacettapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. No cittadhammo cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. No cittadhammo cittassa ca no cittassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Cittaṃ ca no cittaṃ ca dhammā cittassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Cittaṃ ca no cittaṃ ca dhammā no cittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paccacettapaccayena paccayo. Cittaṃ ca no cittaṃ ca dhammā cittassa ca no cittassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetavena vā nārammaṇena vā no vigatena vā. Hetupaccayena ārammaṇe taṇhā, na samanantare taṇhā, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye taṇhā, na magge taṇhā, na saṃyotte ekaṃ, na vippayutte taṇhā, no natthiye taṇhā, no vigate taṇhā. Na hetupaccaye ārammaṇena vā adhipateyena vā cittadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Cesakaṃ dhammapaṭicca, cesako dhammo paccato hetupaccaye. Cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho paṭisandhikkhaṇe. Cesakaṃ dhammapaṭicca, cesako dhammo paccato hetupaccaye. Cesake khandhe paṭicca cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe cesake khandhe paṭicca cittañca ekatthatā ca rūpaṃ. Cesakaṃ dhammapaṭicca, cesako ca cesako ca dhammā paccanto hetupaccaye. Cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Acesakaṃ dhammapaṭicca, acesako dhammo paccato hetupaccaye. Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe cittaṃ paṭicca ekatthatā rūpaṃ, cittaṃ paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca cittaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ekatthatā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Ajjesa dhammavādī ca, cesa dhammopaccayā hetupaccaye, cittavādī ca sampayuttakakhandhe, vātasaṅkhāne cittaṃ, pavātasaṅkhāne vātavādī ca cesakakhandhe. Ajjesa dhammavādī ca, cesa ca dhammapaccanto hetupaccaye, cittavādī ca sampayuttakakhandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, vātasaṅkhāne cittaṃ, pavātasaṅkhāne vātavādī ca cittañca sampayuttaka ca khandhe. Cesakañca acesakañca dhammaṃ vādī ca, cesa dhammopaccayā hetupaccaye, cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca vātañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca Cesakañca acesakañca dhammaṃ vādī ca, cesa dhammopaccayā hetupaccaye, cesake khandhe ca cittañca vādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Cesake khandhe ca mahābhūte ca vādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vātasaṅkhāne cesake khandhe ca cittañca vādī ca katattā rūpaṃ. Vātasaṅkhāne cesake khandhe ca mahābhūte ca vādī ca katattā rūpaṃ. Vātasaṅkhāne cesake khandhe ca vātañca vādī ca cittaṃ. Cesakañca acesakañca dhammaṃ vādī ca, cesa ca acesaka ca dhammapaccanto hetupaccaye, cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca vātañca vādī ca dve khandhe, cittañca. Dve khandhe ca vātañca vādī ca eko khandho cittañca. Cesakaṃ dhammaṃ vādī ca, cesa dhammopaccayā ārammaṇapaccaye, cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ vādī ca dve khandhe, dve khandhe pavātasaṅkhāne Cesakaṃ dhammaṃ vādī ca, acesaka dhammopaccayā ārammaṇapaccaye, cesake khandhe vādī ca cittaṃ vātasaṅkhāne. Cesakaṃ dhammaṃ vādī ca, cesaka ca acesaka ca dhammapaccanto ārammaṇapaccaye, cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ vādī ca dve khandhe, cittañca. Dve khandhe pavātasaṅkhāne. Acesakaṃ dhammaṃ vādī ca, acesaka dhammopaccayā ārammaṇapaccaye, vātasaṅkhāne vātaṃ vādī ca cittaṃ. Acesakaṃ dhammaṃ vādī ca, cesaka dhammopaccayā ārammaṇapaccaye, cittaṃ vādī ca sampayuttakakhandhe, vātasaṅkhāne cittaṃ vādī ca sampayuttakakhandhe, vātasaṅkhāne vātaṃ vādī ca cesakakhandhe. Acesakaṃ dhammaṃ vādī ca, cesaka ca acesaka ca dhammapaccanto ārammaṇapaccaye, vātasaṅkhāne vātaṃ vādī ca cittañca sampayuttaka ca khandhe. Cesakañca acesakañca dhammaṃ vādī ca, cesaka dhammoupaccayā ārammaṇapaccaye, cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca pavātasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca vātañca vādī ca dve khandhe, dve khandhe ca Cesakañca acesakañca dhammaṃ vādī ca, cesaka dhammoupaccayā ārammaṇapaccaye, Buddhasaṅkhāne cesake khandhe ca vatthuñca paṭicca cittaṃ, cesakañca cesakañca dhammaṃ paṭicca, cesakau ca cesakau ca dhammau uppajjanto ārammaṇapaccaye. Buddhasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dve khandhe cittañca dve khandhe ca pā. Cesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā adhipatapaccaye, hetuyena vā ārammaṇena vā adhipatiyena vā anantarena vā samanantarena vā sacchetena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricchete pañca. Āsevane pañca kammena vā vigatena vā. Cesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe pā hetaukabuddhasaṅkhāne pā. Vicikicchā sakkati uddhaccasakkati khandhe paṭicca vicikicchā sakkatau uddhaccasakkatau mohau. Cesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetauke cesake khandhe paṭicca cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, ahetaukabuddhasaṅkhāne pā. Cesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau ca cesakau ca dhammau uppajjanto na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cesakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe pā hetaukabuddhasaṅkhāne pā. Acesakaṃ dhammaṃ paṭicca acesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ahetaukabuddhasaṅkhāne cittaṃ paṭicca katattā rūpaṃ, cittaṃ paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca cittaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ pā saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Acesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe, ahetaukabuddhasaṅkhāne cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe, ahetaukabuddhasaṅkhāne vatthuṃ paṭicca cesakakhandhe. Vicikicchāsakataṃ uddhaccasakkataṃ cittaṃ paṭicca vicikicchāsakatau uddhaccasakkatau mohau. Acesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesakau ca cesakau ca dhammau uppajjanto na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, ahetaukabuddhasaṅkhāne cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe katattā ca rūpaṃ, ahetaukabuddhasaṅkhāne vatthuṃ paṭicca cittañca sampayuttake ca khandhe. Cesakañca cesakañca dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetaukaṃ cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe, dve khandhe ca pā ahetaukabuddhasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe, dve khandhe ca pā ahetaukabuddhasaṅkhāne cesakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dve khandhe, dve khandhe ca pā. Vicikicchāsakate uddhaccasakate khandhe ca cittañca paṭicca vicikicchāsakatau uddhaccasakatau mohau. Cesakañca cesakañca dhammaṃ paṭicca cesakau dhammau uppajjetvā na hetaupaccaye, ahetauke cesake khandhe ca cittañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ahetauke cesake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, Ahetukaṃ santhokkhāni. Ye sake khandhe ca cittañca paṭicca kataṃ taṃ rūpaṃ. Ahetukaṃ santhokkhāni. Ye sake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca kataṃ taṃ rūpaṃ. Ahetukaṃ santhokkhāni. Ye sake khandhe ca vatthuñca paṭicca cittaṃ cesakañca cesakañca dhammaṃ paṭicca cesakā ca cesakā ca dhammā paccantanahetupaccaye. Ahetukaṃ cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukaṃ santhokkhāni. Cesakaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe katattā ca rūpaṃ. Ahetukaṃ santhokkhāni. Cesakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dve khandhe cittañca dve khandhe ca va cesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesako dhammo paccātonārammaṇapaccaye. Cesake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisanthokkhāni va. Acesakaṃ dhammaṃ paṭicca cesako dhammo paccātonārammaṇapaccaye cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisanthokkhāni va. Cesakañca cesakañca dhammaṃ paṭicca cesako dhammo paccātonārammaṇapaccaye cesake khandhe ca cittañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Cesake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na hetuyena vā nārammaṇetvāna, nādhipatiyena vā nānantaretvāna, nāsamanantaretvāna, nāaññamaññetvāna, nāupanissayetvāna, nāparicchetena vā, nāpacchācchettena vā, nāsevanena vā, nākammeccatarā, nāvipākena vā, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na chene jhānamaggena vā, na sampayuttetvāna, na vippayutte ca, na natthiyettvāna, na vighātetvāna, hetupaccayena ārammaṇetvāna, nādhipatiyena vā, na hetupaccaye ārammaṇena vā anantarena vā paricchetabbañca sevanebbañca kammena vā maggetvāna vā vighātena vā sahacettavero paṭicca verasatissa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสาวก จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา